Karbi Anglong News kelang do-an arat atum aphan neli Ruve Cine Production a manager pen nangtum aphan aning kangsam kardom pipajirlo. Pini dak Press Club along nanglitum angno, matangte press atum angno kevang nangkok alamthe ke lapu helo. 30 September 2023 arni Nilip along isi amei padolo. Halabangso amei kepadoji aphan nelitum Nilip Sports Association pen chingki chethanlo. Seta labangso alam apot asappo kachetonte nangdolo. Amatsi nelitum ta press along mate media along lam ningjelo. Je laso alam apot puthot Nilip Sports Association atum lamvoi pilo. Lasi alanglitum kipu abangke je Nilip Sports Association atum kipu abangke nelitum labangso amei kepiji aphan Ruve Cine Production atum aphan nelitum 35,000 abangke hangdun longle pusi nombor isi atumi Nilip Sports Association atum lamvoi pi ahut ningjelo. Lasi hanglong hanglongle abangke neli nanglitum aphan nangthanpo. Tarik 25, 25 September 2023 arni neli Nilip Sports Association a secretary akehai Noah Phangcho aphan neli phone lolo. Apor lake baji 1 ra minute 22. Alangli pen chingki longlo je neli alangliphan kethan abangke lahelo je Nilip along ta isi singing competition padoji. Halaso singing competition abangke Nilip ahavar aphan amen kesungpon ke ave. Tebonsita nelitum Ruve Cine Production atum pen Nilip along kethurmi ariso ejang aphan mathasi labangso singing competition Karbi Film Society atum along chingki chethandunlo. Karbi Film Society atum ta nelitum kachingki kachethan kachiningridun alam nangdengsi o biponnon. Apor abangke avepinlo, thiheklo pu. Lasi nelitum pulo ante 30 September nelitum bi-ikokpo pusi nelitum chiningridunlo pusi Noah Phangcho aphan neli thanlo. Lasi non abangke arni ta so-o tahai, kali tangte arve jangdu ta thek apotsi ilitum Nilip along ta mini stadium sports complex ketangtang dolo, hadak auditorium hall do, lasi nelitum aphan auditorium hall arlo abangke labangso amei nangpabilongtha. Lasi Noah Phangcho Nilip Sport Association a secretary abang ta pulo, chok bi tame, sita nelitum committee pen je isi anam kapethik do, anam abangke lahelo 35,000 arnisi along. Si neli pulo nelitum ke jongjong pensi kechohangdun apotsi 35,000 abangke pi-un-edetji. Lasi kopine lamsam pen nelitum dak tekangpo, lasi halabang nelitum aphan nangchingki nangchingvai pitha pusi neli Noah Phangcho aphan chiningrilo. Lasi alangli nangthaklo, chok neli house along propose po. Lasi laso alam aphi mo aphi nangthanpo. Lapen Noah Phangcho abangke je nelitum aphan lo tokjir nangpinon puta nangpupe. Seta atum alangtum atumi press meet padolong abangke, Nilip Sports Association pen press meet padolong abangke nelitum aphan lo ichet ta nangpi ave. Ahok lo ke nelitum pipe tema. Lapen alanglitum ta nanghanghe. Lapen laso Nilip Mini Sports Auditorium Hall along abangke nanglitum donoi puta nangchak chelang. Athe ador si nangthan chelang 35,000 pu. Lapen nanglitum kaningri alam abangke house along propose po pusi Noah Phangcho abangke chechak chotlang. Amatsi nelitum abang ta Nilip ala Ruve Cine Production a CEO pen chingvailo. 35,000 abangke itum pi-un-edetji apot, itum hadak local MAC dolo, Karbi Anglong Autonomous Council along itum kachetoidun neli pen representative dolo, alangliphan itum chikilonang, alangphan ning chithelonang, alangliphan chiningrilo pute itum aphan laso amei abangke bilongji pu. Laso ajoinesi nelitum local MAC aphan itum a CEO akehai Malong Timung abang phone lolo. Lasi MAC abang ta chechaklo, chok binon neli chingkipo. Laso kipu ajoksi nelitum news portal along je Nilip along audition doji puta nelitum je Mini Stadium Sports Complex Nilip pusi hadaksi toklo. Lasonsi social media chatai punon, WhatsApp achatai along punon nelitum lapusi pangdak ponlo. Thik MAC si pu-etlo apot chokpo pusi nelitum ta puthot Nilip Sports Association aphan abangke nelitum arju thuvoi avedetlo. Arju thuvoi avedetlo, athe MAC aphan pura nelitum ning chithithiplo, athe alangli ke inut man kedo, jakong kedo abang. Lasi Nilip Sports Association atum ta local MAC along abangke arjuji pu nelitum mathasi puthot arju thuvoi avedetlo, athe apor ta avepinlo, nipho ave. Lalo he. Lasi labangke 35,000 pu alam ako kosonsi hong angtan kevangjui ma, kosonsi news along kevangjui ma pulo tangte, hadak isi nelitum WhatsApp a group do, Nilip along ta, Nilip Abirta. Halabangso admin akehai ke, akehai Bilison Terang. Lasi alangli neliphan arjulo, je nanglitum mei kepiji adim ke longlo ma pulo, oh, adim abang ke netum Nilip Mini Stadium Sports Complex Auditorium Hall alongsi jonglo, seta NSA Nilip Sports Association atum abang ke 30,000 si nangkehang pulo. Lasi, oh, ahok kali ma kalang ma, tangte neli ta Nilip Sports Association ameiphu akehai Vinson Ronghang aphan neli phone dolang. Lasi alangli phone lolo. Phone lolo, lasi alangliphan akehai Bilison Terang aphan ta Nilip Sports Association ameiphu Vinson Ronghang kethak abang ke, oh, nelitum chingki ke chingvailo, 35,000 an ke-en nangji pusi nelitum chingki chingvailo. Lahelo neli hakhi lo. Neli det le 35,000 pu karjulong kali, seta Nilip abirta admin akehai Bilison Terang ta 35,000 pu arjulongveksi alangli Nilip abirta along alangli helo labangso alamthe ketokcheng. Je Nilip Sports Association atum, Nilip Sports Association Auditorium Hall along jongsi mei biji pulo tangte 35,000 pi nangji pu ke Nilip abirta along helo ketokcheng. Aphi audition kedo chit ahut Nilip Press Club atum ta vanglo je todap pen kahori sai alam nanglisi kaningje pu labangso alam ahok ma pulo. Akehai Nuha Phangcho ningje longlo alam abang ke ahok pusi neli ta pu nangkok. Neli ning kehingno dak abang kosonte 25th September arni neli Nuha Phangcho a-call recording si pini nanglitum angno rot long plumji pulo. Seta neli la-an kehingno abang neli pini arni badu aphun neli record ke, akimi alam non kehingno alam non neli record ke. Je Nuha Phangcho atum a-statement chelarphitji pu neli 25th September ni chini pu asonte neli larledet, neli bang aphun hang tame neli record je, neli methang aphun ta record je pulo. Seta neli lason mathathe. Lalo, lahelo lasi neli Nilip Sports Association aphan neli lamvoi kipi ke lahelo, labangso alam abang ke nanglitum a-secretary akehai Nuha Phangcho ningje long peme, lapen nanglitum along executive member Kiri Rongpi, alangli ke neli block along inut gram sevok ta gram sevok, alangliphan ta neli arjulo je labangso ahem along nelitum program biji, lasi kopi koson ma pulo, alangli ta neliphan nangtha. Oh, nelitum committee pen chingki kechingvailo, labang ke 35,000 pi nangji. Athe laso ahem arlo abang ke suki, hum pharo kethom do, sound system longji, lapen fan longji. Apotsi 35,000 abang ke pi nangji pusi pu. Lasi neli pulo la-an abang un-e, pini ningme ningdo pen nangchingki chingvai pitha pulo, alangli nangthaklo, oh, neli ke executive member cho. Nanglitum neli president secretary la, NSA president secretary aphan le chingki chingvai nang. Lasi latum bang kethom neliphan ke divert tot loksi neliphan apor padamjuilo, je mei kechengji arni abang ke. Lasi inut inut aphan ta neli call lo de. Lasi neli non lo, lake neli call recording kali, lake call history. Laso call history along neli Saturday arni, lake 30 September arni lo. Neli labangso hem dolongji ma dolongle ma pu aphrangsi neli methang ning chethenei local MAC aphan neli confirmji aphan neli phone call lo, lake apor adap baji 8 ra minute 42 apor si neli call lo. Lasi alangli pulo, oh, neli NSA president akehai Vinson Ronghang aphan chingki-etlo, bidamot, alangliphan than cheknot. Lasi MAC nangkethan ateng neli akehai Vinson Ronghang aphan neli call lo. Vinson Ronghang aphan neli call lo, adap baji 6 ta neli call lo, neliphan nangdengde, baji 8 ra minute 49 ta neli call lo nangdengde, baji 8 ra minute 50, baji 8 ra minute 51, lapen baji 8 ra minute 52, batai isi, batai hini, batai thom, batai pho call ansi alangliphan phone nangdenglo. Labang ke baji 8 ra minute 52 apor. Alangli nangchethak abang ke lahelo. Oh, Timo sangho neli phu sodet. Lapen phone abang ta battery ke charge si dokok amatsi phone nangdeng longledetlo. Pulo neli pulo ante nangliphan pini amei aphan local MAC phone nang call ma pulo. Oh, nang call. Seta neli ke sodet amatsi chingki chingvai un-elo. Neli ke Nilip Sports Association arpu ta che-odunpo. Lasi nangli Kiri Rongpi pen Nuha Phangcho lake alanglitum ke secretary lo, alangtum aphan le call noi. Lasi neli puthot Kiri Rongpi aphan neli phone lolo. Je akehai Vinson Ronghang aphan chingki longdet aphan aphi meiphu aphan. Lasi 8:59 baji 9 laso apor abang ke Diphu pen alhi dun nangle-etlo. Lasi alangliphan neli Kiri Rongpi aphan phone call lo, alangli nangthak abang ke. Angsong ke angsong alam lo tiko. Kadak alam abang le dak alam lo. Seta neli ke executive member so apot, non ke neli office kachedampo, neli ke inut saguri amonit. Apotsi nangli Nuha Phangcho pen le chingki noi. Amatsi alangli ta laso case abang ke Nuha Phangcho Nilip Sports Association aphansi divert detlo. Lasi neli Nuha Phangcho aphan phone lothulo. Phone lo lo jo nangdengde, itip ta nangdengde. Adap pen neliphan nangdengde, 6:49 apor dengde, 8:56 dengde, 8:56, 8:58, 8:59, 9 baji anta neli call lo, alangli neliphan phone nangdengde. Ante neli ma aphan lo chingkipo. Anke pu audition ke neli judges atum Diphu pen alohi dik nangle-etlo. Te neli upai avedetlo, upai ave ongsi neli Chukela High School pathu aklam along thengpi arum along neli kepado nangkoklo. Lalo. Lasi neli pachobei, pachobei be lake nanglitum Nilip arat atum le ingsainon lapen Karbi Anglong arat atum le ingsainon lapen neliphan 35,000 pu nangkethan along hakhi alangli no hini pen karjulong abangke Nilip abirta admin akehai Thari Bilison Terang, alangli ta Nilip Sports Association amei aphu aphan phone call vek, alangliphan than veksi alangli ta Nilip abirta along ketok. Lapen hini nelitum aphan lamvoi pinai pu abangke lahelo, written alo pipe pu lamvoi ahok, written alo abangke pipe, seta nelitum ning kachethe theptik, MAC dolo apotsi alangliphansi chingkilo apotsi nelitum written alo ta pipedet ta chokpo bon pu mathasi nelitum written alo pipedetlo, athe apor ta kadure dokok. Jo, lasi nelitum written alo abangke pipe. Lapen nelitum aphan nangkepu abangke lahelo, kethek kere kachikrong pusi Nilip Sports Association aphan nelitum aphan nangkepu. Lasi konat pensi kelangdamsi nelitum aphan kethek kere pu nangkepu ma? Nelitum ke non het jong aso lang, nelitum ke thangta thekthe. Nanglitumsi kethek kere ta dolo. Akhai Vinson Ronghang si kethek kere ta dolo. Nangli kethek kere ajoinesi nangli ahutsi abangke BLCC a chairman ta keman longlo. Lapen Nilip Sports Association a chairman ta keman longlo. Lasi nanglitumsi A B D suri gyan katuk kave ta dolo, lasi nelitum abangke thekthe ahok. Thekthedet ajoinesi non ta nelitum labangso amei kepachunji aphan local MAC aphansi nelitum chiki nangkoklo. Lahelo nelitum thekthe lapen Nilip Sports Association nanglitum kipu ke lapu helo je Nilip along audition. Nelitum Nilip Sports Association atum ta arjudun long asonte ansose armu pachetongji pusi nanglitum kipu. Nilip along audition padoji pu abang aphan ke nelitum adon adon abangke akeng chardom dam thekthelo. Je monit nangtoidun tha, monit nangtoidun tha pu ke nelitum adon adon dam thekthelo. Athe along ke digital akai, lapusi nelitum news along ke nelitum pilo, portal news along ta pilo, print media along ta nelitum pilo, la-anchot kali Nilip along WhatsApp group do-an along ta nelitum pilo je 30 September 2023 arni abangke Nilip along je Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition audition abangke padoji pusi nelitum hadak toklo. Neli methang Facebook a page along ta neli che-upload lo. Tangte Vin Ronghang atum theklongledet ma? Nanglitum jongsi la-an akethek akere lapu tangte, nanglitum jongsi la-an monit kepangrum thek pulo tangte, non het jong kedamtang September achiklo along All Karbi Anglong Athletics Meet kepado along Nilip Sports Association pen bang ko-an ariso ejang atum aphansi Nilip pen dak KASA Stadium along All Karbi Anglong Athletics Meet along kevanlo. Kedamtang Nilip Sports Association nanglitum kopi pitong klem ma neli pupe. Seta nanglitum je non monit nanglitum la-an kepangrum thek lapu tangte, non kedamtang Karbi Anglong Athletics Meet along Nilip Sports Association pen bang ko-an ariso ejangsi Nilip pen vanlo. Lake nanglitum nelitum aphan nangbirta te nelitum ta singing competition along monit toidunji pu apotlo. Lasi nelitum aphan lamvoi pilo, nelitum ke thekthedet ajoinesi nelitum ke bang 17 ansi monit chepalong thekji. Lasi nanglitum kethek abangke All Karbi Anglong Athletics Meet along Nilip Sports Association pen bang ko-an ariso ejang si Nilip Sports Association nangponlo. Lasi ningtungdun. Lapen dothulang kejutsi nini nithom angbong jongsi Sujit Timung pen Bilison Terang lamvoi pipe pulo tangte, so dak pen isi angdeng dengji pusi nanglitum Nilip Sports Association pen nanglitum press along ningjepo. Lasi neli kipuji pu abangke nelitum aphan nangkether ma? Pini penap jongsi nelitum pini penap pulo tangte Nilip Sports Association atum adai che-enji ma? Je nanglitum nini nithom angbong jongsi lamvoi chipipe pute nelitum further step dengji pu nelitum aphan nangkether ma? Jongsi ningve pen pini penap kechohang kali, pini penap cheplangdet pulo tangte Nilip Sports Association a president akhai Vinson Ronghang nangli adai che-enji ma? Jo, lahelo. Lasi pini through labangso a channel pen Nilip arat aphan kapachini lapen Karbi Anglong arat aphan kapachini abangke lahelo. Neli jongjong kamatha pen labangso alam je 35,000 Nilip Sports Association kehang pu kaningje kali, alangtum ningjevek alamsi la neta kaningje, lapen neli along hakhi do labangke Nilip birta admin akehai Bilison Terang. La-ansi neli lamthe ta kangton-iklo, kardom.